بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمة الله للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Seterusnya puji Tebu beliau kita aturkan dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalaban puji sempurna, kalaban penyokonan dari Gusti Allah. Dengan bersama-sama kita memohon hidayah kepada Allah, kita memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Beliau juga berlindung kepada Allah, kepada diri kita semua daripada keburukan diri kita sendiri dan buruknya amal. Guna berpanjangan saja nyoon petolong dari Gusti Allah Subhanahu wa taala, semoga dilindungi kita dari karakteristik orang yang tidak baik. Dan beliau mengabarkan pasira orang yang ibaratnya betul sareng Gusti Allah, orang yang mendapatkan hidayah dari Allah pada mudhillalah, tidak ada yang dapat menyesatkan orang ini. Namun bila mana Allah tidak memberikan petunjuk kepada seseorang, falan tajida lahu waliyan mursyida, maka tidak ada juga yang dapat memberikan petunjuk kepada orang yang bila mana Allah tidak memberikan petunjuk kepadanya. Kedua kalinya salawat beriring salam beliau sampaikan kepada Nabi kita, qudwatana wa uswatana, panutan kita, guru kita, teladan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dijadikan Allah sebagai rahmatan lil alamin, rahmat bagi seterusnya alam semesta. Dabuna beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala membawa tugas basyiran wa nadhira, untuk memberikan kabar gembira dan seterusnya para rabu kudaban panjenengan seterusnya bil jannah, dengan kalaban swarga bagi orang yang taat kepada Gusti Allah, wa tanzir, dan masengak kudaban panjenengan wa nadhira, bahwa selobra odi itu nyakinto ki pada akhirat. Sehingga pengasteteh ngatur sareng-sareng supaya sami ngasteteh, supaya sama berhati-hati bahwa kelak di akhirat ada pengadilan Allah bagi orang-orang yang durhaka kepada Allah, pada neraka. Waliyadu billah. Semoga kudaban panjenengan pun tak termasuk dalam golongan kita. Amin ya rabbal alamin. السادة الأفاضل، أساتذتنا الكرام، وأخص بالذكر أخي الأكبر وأستاذي كياي حجي سبتيار تايين سفرين، وأخص بالذكر كذلك كياي محمد زين الدين، وكذلك أخص بالذكر كياي قمر الدين، وغيرهم من الأساتذة الكرام جميعهم في مقام أساتذتي إن شاء الله. أحييكم جميعا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وأشكر الله تعالى أن جمعني بكم في هذا المجلس المبارك. أسأل الله تعالى ألا ينفض هذا المجلس إلا وقد غفر لنا جميع ذنوبنا. Pertama kali yang sangat saya muliakan, guru saya sekaligus saudara saya yang paling tua sekaligus selaku guru saya, beliau menyebut gula yang sangat saya muliakan, dan Kiai Zainuddin beserta Kiai Komarudin berserta jana para kiai yang dalam kedudukannya adalah sepertinya saestona guru bagi beliau serta jana rabu. Para kiai beliau katakan sebagai guru beliau sejatinya. Namun beliau mengabarkan, saya mengaturkan juga penghormatan yang setinggi-tingginya, salam takzim beliau, salam hormat beliau serta jana para rabu yang hadir pada malam kita, bahwa beliau mengabarkan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita berkumpul dalam tempat ini dalam rahmat Allah, dan tidak berpisah, kula tidak gugur daripada majlis kita, melainkan Allah telah menjamin kita, telah diberikan ampunan atas semua khilaf dan salah kita. Ini yang beliau doakan kepada kita, dan yang tidak kalah pentingnya yaitu beliau mengabarkan semoga sareng Gusti Allah disiapkan sebagai jannah, sebagai surga, sebagai tempat kembalinya guna berpanjenengan manabila Pleman pun atingkal dunia. Semoga majlis kita menjadi wasilah sampainya kita ditempatkan kepada jannahnya Allah, surga Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin.
قال الله تعالى في كتابه الكريم في سورة النساء الآية 77: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. الدنيا حقيرة، الدنيا دار امتحان واختبار وليست دار بقاء، الدنيا متع زائلة. Sebagaimana Allah mengingatkan kita dalam surah An-Nisa ayat 77, beliau mengabarkan bahwa sesungguhnya dunia ini tidak lain hanyalah kenikmatan perhiasan yang sementara saja, perhiasan yang tidak lama keadaannya dan tidak kekal adanya. Dan sesungguhnya beliau mengabarkan dunia ini tidak lebih daripada darul imtihan, hanya tempat untuk menguji hulaban panjenengan, untuk cobaan hulaban panjenengan. Tetapi orang si iman, napa si kufur kalaban Gusti Allah, napa tetapi orang si ahli asyukur, napa tetapi orang si tak pandai asyukur dari Gusti Allah. Darul imtihan wal ikhtibar, hanya untuk memberikan kabar ujian bahwa saestona nikah dunia ginto ini bukanlah tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Maka beliau mengabarkan, bersiap-siaplah semoga hulaban panjenengan sedaya mana dipanggil sareng Gusti Allah, kita sudah mempersiapkan bahwa ada kehidupan sejauh lebih iarep hulaban panjenengan iki kehidupan akhirat ginto. Semoga termasuk orang sifat cerita beliau. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. النبي صلى الله عليه وسلم الذي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، وهو سيد الأولين والآخرين، ويعلم أنه أعلى درجة في الجنة، ومع ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من العبادة في الدنيا، حتى أنه كان يقوم الليل حتى تتشقق وتتورم قدماه، فتقول له عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أو تفعل ذلك وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال لها: أفلا أكون عبدا شكورا؟ هذا النبي صلى الله عليه وسلم، فما بالنا نحن نجري خلف الدنيا ونلهث لهث الكلاب ولا نحمل معنا ما ينجينا يوم القيامة، فما نحن بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم. Sang Nabi saja yang oleh Allah dijamin ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, dosa sempun lebat kalaban dosa sebekal datang ampun dijamin sareng Gusti Allah akan diampuni semuanya. Bahkan beliau mengabarkan, kita meyakini sebagai ahli sunnah wal jamaah bahwa nabiyuna maksumun, dijamin oleh Allah subhanahu wa ta'ala tak ada dosa kalaban Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sungguh pun demikian dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha, beliau mengabarkan, ya Rasulullah, ana apa ajunan biki jangan ya Rasul, kenapa engkau sampai masih berusaha keras ya Rasul? Bukankah engkau tidak perlu lagi beribadah sekeras itu dan Allah telah mengampun? Tuh sana ajunan ya Rasul, siapun lebat dan bekal datang sudah Allah jamin bekal diparingi pangapura sareng Gusti Allah. Mengapa ajunan sampai dikabarkan dalam hadis bengkak tubuh kaki beliau hanya untuk beribadah? Hadar Rasul, ini Nabi, begitu sungguh-sungguhnya beliau menyiapkan ibadah untuk menyiapkan akhirat beliau. Lalu bagaimana dengan kita tabuna beliau? Padahal kita bukanlah siapa-siapa, bukan pula diri kita adalah Nabi Muhammad, bukanlah kelas kita kelas Nabi. Tapi mengapa kita menyia-nyiakan kesempatan yang diberi Allah separingi sareng Gusti Allah itu nyaginto? Mengapa kita tidak menyiapkan bekal yang jauh lebih banyak, lebih saya kalaban bekal yang dipersiapkan si contoh lagi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau tanya dak uleban panjenengan, ini kasih orang yang terus selamat tetabuna beliau. Jikalau Kanjeng Nabi ibadah katinika padahal sudah mesti masuk ke surga dan Allah menjaminnya punya derajat yang sangat tinggi dan paling tinggi di surga kelak, di atas semua derajat para nabi yang lain dan umat manusia. Sedemikian beliau beribadah. Lalu bagaimana dengan kita? Ini pertanyaan beliau kepada kita, insyaallah. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل الدنيا كراكب استظل تحت ظل شجرة ثم تركها وذهب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم لا يرى الدنيا إلا أحقر شيء، الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوضة. النبي صلى الله عليه وسلم الذي كما ذكرت قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر لا يرى الدنيا هذه
في الحقيقة يعني الإنسان إذا عرف أنه من أهل الجنة خلاص يعني يرتع ويلعب ويفرح ويقول خلاص أنا من الناجين. ولكن نحن لا نعرف لماذا نحن لازلنا نستمر في الذنوب والمعاصي، لماذا نحن نبتعد عن الله تعالى ونحن لا نعرف ما هو مصيرنا. النبي صلى الله عليه وسلم لا يرى الدنيا إلا مثل ظل شجرة. أنت تمشي في الطريق ويوجد شمس فوجدت شجرة استظللت تحت ظلها دقيقة أو دقيقتين ثم ذهبت. هكذا هي الدنيا. فما أحقر الدنيا. Diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud, kata beliau, bahwa Nabi mengabarkan bahwa dunia ini punya kedudukan tidak lebih seperti jambajang, kata beliau. Bayangan ranting pohon. Coba tengok itu, kata beliau. Ngereng pas sarang orang-orang secerdas, kata beliau. Ngereng tengok jambajang nikah. Bayangan itu coba lihat, kata beliau. Berapa lama kira-kira bayang-bayang itu mampu bertahan? Illa daqiqun aw daqiqatain, kata beliau. Paling hanya 1 menit, 1 detik atau 2 detik, 1 menit, 2 menit. Setelah itu bayangan itu akan berlalu. Datang matahari, bergeser juga bayangan. Wa kaifa, kata beliau, inilah kedudukan bagaimana hinanya dunia di hadapan Nabi Muhammad SAW dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini kata sekali nilainya di hadapan Nabi dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau mengabarkan bahwa bila mana dunia ini dijadikan sebagai tujuan kehidupan panjenengan, tabuna beliau, alangkah meruginya kita. Sebab kenapa? Kalaupun sebanyak-banyak entunya ipolong di kehidupan panjenengan, kini kita abid pomor. Engke paling abid semintak betong kolong kau tinggal dunia. Tak kira abid. Banyak itunya, balancang odi itunya tetap bakon saya tinggal, tabuna beliau. Agar dia bagaimana Rasulullah mengabarkan tadi, agar dijang-bajang kita. Beginilah keadaan dunia. Maka alangkah hinanya orang yang terus mengejar dunia sampai tinggal akhirat. Padahal Nabi Muhammad orang yang sudah dijamin oleh Allah surga. Bagaimana kalau kita yang dijamin surga? Tentu kita umpamana lepas dijamin surga, tentu kita akan minal la'ibin minat ta'ibin. Kita akan kalau depan kicak nikah gula bakal masuk surga, main terus hari-hari, tak mungkin ibadah. Mungkin kita tidak akan lagi sempat untuk beribadah. Kita main tiap hari beristirahat. Kenapa? Rohat. Karena kita tahu masirna. Kita sudah tahu bayangan kita akan kembali ke surga Allah. Kalau kita tahu seperti Nabi dijamin surga, tapi siapa yang menjamin kita, tabuna beliau? Tidak ada jaminan gunawan panjenengan bakal keempat lo berkinto. Kalau Nabi jamin, bakun ki asujud sampai bersogona. Bagaimana dengan kita yang tidak ada jaminan? Mikula tidak bersungguh-sungguh, tidak berusaha mengulang-ulang ibadah kinto supaya ibadah nikah akan nilai abad kagungan surah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. وأختم بهذا الحديث الذي إن جعلتموه نهجا لكم في حياتكم كنتم من الناجين يوم القيامة. هذا الحديث لابد أن تضعوه نصب أعينكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما ورد عن أنس بن مالك والحديث في سنن الترمذي: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله. ومن كانت الدنيا أكبر همه جعل الله فقره بين عينيه. ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ثم لم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. إن شاء الله سوف أشرح هذا الحديث قليلا فقليلا. Oleh At-Tirmidzi, kata beliau, mengabarkan di dunia seibang tabang gunawan panjenengan ikut selain bakal ditinggal sareng gunawan panjenengan. Depan si kedua tabuna beliau kibur bahwa engkitunya kita tabuna beliau man kana di dunia, barang siapa akhirat adalah tujuan tabuna beliau, maka Allah akan menjadikan semua semlah, semua urusan perkara angan-angan gunawan panjenengan, cita-cita dan gunawan panjenengan akan Allah kumpulkan setujuan itunya. Jika kita jadikan akhirat sebagai tujuan, maka kemuliaan dan kekayaan itu Allah jadikan dalam hati gunawan panjenengan, tak tergantung sekoni pun dunia, tidak sekali menjadi hina. Hati kita berkecukupan. Amar kenapa? Amar keateh
sudah cukup kalaban paparing Gusti Allah, karena si itu sanes dunya, si itu junika benih dunya, si harap sareng kulaban panjenengan iki akhirat, sehingga tabuna beliau iparingi sokiatin tabuna Allah, tabuna beliau tadi dalam hadis Tirmidzi dari nasoki hinto, maka Allah akan menjadikan dunia akhiratnya abolong iparingi setuju. Ini jaminan beliau. Jadi menurut Rasulullah. Namun seperti kata beliau, orang-orang yang senantiasa menjadikan dunia akbaru hammi, yaitu paling tinggi angan-angan cita-citanya, harapan dan tujuannya, orang yang menjadikan dunia sebagai tujuannya, maka beliau mengabarkan Allah menjadikan kehinaan, menjadikan kefakiran di hadapan kedua matanya, sehingga orang si ngarep da dunia tak ngarep da akhirat, atau dunia sebagai tujuan yang paling raja, paling tekih, maka orang kita bukan berarti enak sareng Gusti Allah. Ya ada yang manusia akan berarti enak. Amar kenapa? Amar ke tak pernah cukup sedaya hajat dunia, sampai Allah menghinakan dia kalaban hajat yang tidak pernah terbendung. Amar kenapa? Karena tidak ada sifatnya qanaah, zuhud, asyukur dan peparingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mengabarkan semoga kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang menjadikan dunia sebagai puncak harapan dalam semua amalannya. Amin ya rabbal alamin. إذن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من كانت الآخرة همه، لأن من كان هذا يرفع المبتدأ وينصب الخبر. من كانت الآخرة همه إذا كان الإنسان أكبر همه وقصده ونيته الآخرة. الإنسان لا يفعل في حياته إلا العبادة، لا يفكر إلا في العبادة، ولكنه يسعى. السعي مطلوب، لا نقول نحن نعبد الله تعالى ونترك الدنيا، لأن الله تعالى قال ولا تنسى نصيبك من الدنيا. لكن لابد أن تكون الآخرة هي همنا. جعل الله غناه في قلبه، أي رزقه الله تعالى القناعة، يقتنع بأي شيء يأتيه، أي رزق يأتيه ولو كان قليل يشكر الله تعالى ويقتنع، لا يجلس يفكر في المال، يفكر غدا ماذا سأشتري، ماذا سأفعل. هذا بسبب أن الآخرة هي التي تشغل باله. Beliau mengabarkan tadi sempat katanya ke gula kiai macam di panjenengan ampun isyara aki hadis ya baca gula jadi beliau mungkin agak ngerti sekali bahasa Madura atanya ki gula macam panjenengan asyara aki hadis gula kiai gula tak lanjut telepon beliau, tapi beliau mengulang lagi di gula punten ki belum jelas lagi engki ambil engki zaman beliau beliau coba engki akan dapat engki mana kion ini dia sampai tak tegang gitu. Guna aja Madura, tapi beliau mengerti gitu, karena sering diguna teman-teman di pengajian Madura, sehingga beliau mengerti apa maksud kalam kiai ini. Tapi ibu kiai sepertinya mensyarah hadis hula gitu pun segitu. Jadi beliau menyampaikan bahwa hadis itu urus jelas gini gula diulang kembali tapi dengan bahasa Arab dalam bahasa beliau, karena tadi beliau hanya membaca hadis gula yang mensyarah, tapi beliau menegaskan lagi orang yang menjadikan akhirat sebagai puncak harapannya, cita-citanya, bukanlah maksudnya kata beliau meninggalkan dunia, ya terukut dunia walaysa lahu hajah minat dunia, tidak. Berarti orang pas tak perlu sekali ke dunia punten. Sebab tabuna beliau Allah mengingatkan dalam Al-Quran, wa bataghi fima ataqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Beliau mengabarkan jangan lupa nasibmu di dunia. Yang dimaksud bahwa ahammu paling tingginya, akbaru hammihi, yang paling tingginya cita-citanya hendaklah akhirat. Walaupun dunia kita perlu, tetapi akhirat tetaplah yang paling tinggi dari hajat di depan panjenengan. Mana bisikin toh kondisi hati kita, maka Allah akan menjadikan suki di depan panjenengan. Ibu cukup, walaupun diparingi sekoni, tetap bersyukur, tetap baru masa cukup. Amar kenapa? Karena Allah sudah memberikan kekayaan dalam hatinya. Ini pembahasan berikutnya. وجمع الله له شمله. ما معنى يجمع الله له شمله؟ الإنسان الصالح الذي لا يفكر إلا في الآخرة، الذي يتكفله هو الله تعالى. الله تعالى متكفله في كل شيء، فتجد أن كل أموره ميسرة. تجده إذا يريد حاجة يقضي حاجة لا يحتاج إلى أن ينفق المال إلى أحد المشاهير أو إلى أحد المسؤولين، ولكنه يعلم أن أمره بيد الله تعالى، فتجد أن أموره كلها ميسرة وإن كان من الفقراء. أما إذا كان هذا الإنسان ينظر إلى الدنيا فتجده يجري خلف المسؤولين، خلف هنا يعطي هذا فلوس، أنا أحتاج هذا، أريد هذا، وفي النهاية لا تيسر أموره.
لأنه لا ينظر إلى الخالق بل ينظر إلى المخلوق. Dan maksud saya di dalam kalimat hadis itu adalah yang dimaksud dengan Allah mengumpulkan semua segala hajatnya di dunia maupun akhirat itu tidak lain ialah bahwa sarang Gusti Allah pasti barangnya gampang. Tidak perlu dia sampai berhajat, sampai menghinakan dirinya untuk nekani hajat, untuk sampai mengabulkan cita-citanya, keinginannya segitu. Tidak perlu sampai dia bersusah payah sebegitu berat. Allah memberikan yassarahu Allahu umurahu. Sehajatnya hajat tidak sampai menghinakan, tak sampai mengeger abad kepada kehinaan. Amar kenapa? Sebab kafalahu Allah. Allah telah menjadi pelindung, Allah telah menjadi pencukup, Allah telah menjadi penjamin bahwa orang yang berharap hanya kepada Allah pun akarab Gusti Allah, Allah kafadahu, Allah yang akan mencukupi orang itu. Sehingga kata beliau tidak perlu bagaimana, tetap saja Allah akan menolong dia. Tapi sebaliknya, orang yang tidak mendapatkan pertolongan Allah, dia akan susah payah dia guna berpanjangan orang suku preman madem tebatian sawaring obor ke kiri ke kanan mempolong punya tengah atas sekejap tiba-tiba habis. Ini kan ternyata di antara orang yang tidak hajat dari Gusti Allah, maka Allah berikan dunia iparingati sareng Gusti Allah iperepot itunya, iperepot pada itunya, namun ternyata dunia tak seberempan dan akhirnya juga akhir tidak ada manfaat sama sekali yang terlihat daripada barokah dunia yang ikandi. Amar kenapa? Karena puncak harapan hajat punten Allah tetapi agar dunia atau kepada makhluk tersebut beliau tidak berharap kepada sang khaliq. وأتته الدنيا وهي راغمة تأتي إليه الدنيا بمالها ونسائها ومتعها الزائلة وهي راغمة ذليلة حقيرة، هي التي تأتي إليه الدنيا وهو ليس الذي هو يجري خلفها. ومع ذلك عندما تأتي إليه الدنيا هو لا يريدها لأنه لا يرى إلا الآخرة، يعلم أن هذه المتع زائلة، كل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إذن الذي ينظر إلى الآخرة تأتي إليه الدنيا ذليلة حقيرة راغمة وفي النهاية هو الذي لا يريدها. Beliau membacakan ayat kul mata'ud dunya qalil. Muhammad, sampaikan kepada umatmu dan ketahuilah wahai Muhammad ya Allah, saestona dunya kinto kenikmatannya kesenangannya kun sekonni kun sesaat tabuna ayat Al-Qur'an, dan sementara yang ada di sisi Allah khairu wa abqa, itu lebih kekal dan lebih baik, lebih bagus untuk dijadikan angan-angan gudaban panjenengan saja. Dan beliau mengabarkan orang yang menjadikan akhirat sebagai tujuannya, Allah sebagai tujuannya, maka dunia akan berjalan di belakangnya mengikuti dia. Tapi orang yang menabim dunia sebagai hajat dan tujuannya, maka Allah menjadikan dunia di depannya. Bukan dunia yang mendatangi dia, tapi dia yang mendatangi dunia. Dia membuntuti dunia, sehingga itulah yang membuat dia menjadi hina. Maka beliau mengabarkan kuliban panjenengan ini toreh seperti orang yang sami-sami mikir berpikir toreh yang sareng bahwa dia orang sing ngarep agar Gusti Allah menolong semata-mata kepada Allah, sehingga dunia tak diidai datang dunia kinto kepada orang kinto. Amar kenapa? Karena seituju Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينه. ما معنى هذا؟ الإنسان الذي يستيقظ من النوم يفكر في الدنيا، قبل أن ينام يفكر في الدنيا، في كل وقت يدخل الحمام يجلس يفكر عندي أحتاج هذا الفلوس، أحتاج أشتري هذا، أحتاج هذا، أحتاج أتزوج هذه المرأة. كل حياته وكل همه الدنيا. جعل الله فقره بين عينه، دائما يكون فقيرا لا يقتنع مهما جاءه كل المال وكل النساء. دائما يشعر أن يوجد من هو أعلى منه، من هو أفضل منه، ودائما يكون في حاجة للمخلوق. دائما هذا معنى جعل الله فقره بين عينه، دائما لا يرى إلا الفقر. مهما فتح الله عليه وأعطاه من متع الدنيا يرى أنه أقل من غيره. Yang dimaksud dalam akhir daripada hadis itu beliau ini akhir daripada hadis yang tadi beliau bacakan, yaitu orang yang menjadikan dunia sebagai tujuannya pun beliau, maka Allah akan menjadikan kehinaan di hadapan kedua matanya. Siapa mereka? Sebesar orang cinta beliau. Orang yang mulai dari sebelum tedung sampai cek tedung boleh. Saya pikir dak lain. Belum sebelum cek tedung, saya pikir sebelum tedung mikir tunya ngan itunya. Saya pikir yang bini, saya pikir pangkat, saya pikir deku ngakan apa, deku adik tunya apa, dek remah majerin tunya
dunia termelos sebelum mati saren. Cek dari saren ngecip daripada tedung ki laku yang dipikir langsung alaku apa setia anu terus dunia yang si pikir dalam pikirna sehingga sampai ia lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang sikat ini kata guna beliau, orang ini tidak akan pernah iparingi pangacok-cokopan sareng Gusti Allah sebab dia iparingi selalu rasa kurang meluluh dalam atena ben sebab rasa kurang kinto agak baik orang kinto menjadikan ia hina dalam kedua pandangan matanya, hina karena matanya yaitu sibuk dengan dunia baik mata zahir maupun mata batinnya karena sibuk kalaban dunia. Maksud beliau ini pemahaman hadis, penjelasan hadis terakhir yang beliau baca tadi itu. وفرق عليه شمله تجده مستعد في كل شيء عنده من المال ما ييسر له أموره وعنده من المعارف من يستطيعون أن يفعلوا له كل شيء مستعد أوراق كلها مستعدة يريد السفر إلى هذه البلد كل شيء مستعد ولكن فجأة كل شيء مغلق في وجهه كل الأبواب مغلقة لأنه استعان بالمخلوق ولم ينظر إلى الخالق لأن الدنيا همه هذا معنى وفرق عليه شمله تجد كل الأبواب مغلقة في وجهه مهما اجتهد في هذه الدنيا إلا أن كل شيء مغلق لا يوجد توفيق من الله تعالى. Beliau mengabarkan orang yang seperti itu tadi yang Allah jadikan farraqa syamlahu, Allah malah membuat dia ipa pecah, ipa bingung seterusnya, ipa repot itu nyana sampai tabuna beliau bahkan ipa pesa sareng seterusnya hajat sa istona orang sifat kuskala yang menjadikan akhirat sebagai tujuan Allah tujuan ipa polong seterusnya akhirat. Namun bagi orang si repot bi itu nyana salah cita-citanya ipa pesa ipa pecah bi Allah ipa jauh seterusnya tunya kalaban akhirat sampai beliau mengabarkan orang sikati ginto tabuna beliau maka orang-orang ini akan disibukkan kalaban tunya dan kemudian ia akan dijadikan oleh Allah kalaban dengan orang-orang yang senantiasa lalai terhadap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tabuna beliau maka orang-orang sikati nikah orang yang menjadikan ahammuhu yaitu dunia sebagai puncak harapan tujuannya pun maka orang kita saestona orang sepaling merugi tabuna beliau mualana kudaban panjenengan iare ngereng sareng jangan sampai menjadikan dunia sebagai puncak tertinggi harapan cita-cita kita dalam amal sebab kita mana bisa kita maka kusong kudaban panjenengan termasuk orang yang merugi dalam hal ini. وأخيرا ولم يأته من الدنيا إلا ما قد قدر له بعد كل هذا السعي والاجتهاد ودفع المال وإنفاق المال والجري واللهث خلف متع الدنيا الزائلة لن يأتيه من هذه الدنيا إلا ما قد قدر الله له لن يأخذ زيادة فلماذا نلهث خلف الدنيا ونحن نعلم أنه لن يأتينا منها إلا ما قد قدر الله لنا. فيا أيها الناس أيها المسلمون والمسلمات رحمكم الله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا ولا تنس نصيبك من الدنيا. لا بد أن تكون في المنتصف لا تركن إلى الدنيا ولا كذلك تقول أنا سأعبد الله تعالى وسوف يأتيني الرزق دون أن أجتهد. لا بد أن نكون في المنتصف. Beliau mengabarkan ini terakhir daripada apa yang saya sampaikan kata beliau bahwa beliau mengabarkan seestona orang yang tadi beliau sampaikan dunianya sebagai akhir tujuannya beliau mengabarkan tore mikiran sareng kepada beliau bahwa akhir daripada seterusnya baik itu yang tadi berharap da Allah atau bersingarap da dunia akhirnya yang kita dapatkan maqaddarallahu lahu yaitu apa yang Allah takdirkan untuk kita, untuk huluman panjenengan. Mun takdir kita tireng soki, walaupun ijtihad kita tidak seberapa ikhtiar guna, la soki we. Walaupun sampai cetak ke soko ke cetak, cetrol tireng soki, tak ke soki, manabi tidak sesuai dengan qadar Allah. Sekalaban saya keterus dari Allah Subhanahu wa taala. Berempan banyak orang sigati intok yang begitu menyangka dunia sebagai tujuannya, mereka kira bisa mendapatkan dunia. Padahal tabuna beliau dalam hadis tadi yang kita dapat hanya sebatas apa yang telah Allah takdirkan tetapi repot sampai mati tak are-mare padahal si konde si ini lagi sareng kudaun dengan kun sekonni wala ziyadah dan tidak ada tambahan tentang itu dan beliau mengakhiri dengan membaca satu hadis yaitu i'mal lidunyaka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada dan beliau membaca satu ayat wala tansa nasibaka minad dunya ya tore beramal untuk dunia
kita akhirat seolah-olah kita besok akan mati, dan beramallah untuk dunia seolah-olah gunawan panjenengan akan hidup untuk selama-lamanya. Dan jangan lupa bahwa mesti ijtihad, yaitu jangan pernah berharap oh saya rajin sholat, rajin atuwah, wala maktunya datang bibit nanti dunia jatuh. Tidak akan begitu. Mesti kita muntasab, kata beliau, kita harus menyeimbangkan dunia dengan akhirat, harus ijtihad, harus tajtahid, kita harus usaha, baru setelah ini tawakal kepada Allah. Inilah yang dimaksud dalam keterangan hadis yang beliau sampaikan tadi. Sebelum saya tutup ceramah ini, saya mau bilang sesuatu pakai bahasa Indonesia, tapi nggak boleh ketawa. Ya. Ya. Karena saya yakin kalau saya bilang pakai bahasa Arab, Kiai nggak mau terjemah. Saya banyak terima kasih untuk Kiai Sekelangkung. Ya. Karena beliau, posisi beliau bukan terjemah saya, tapi karena beliau orang Masya Allah yang paling tawadhu. Beliau siring kalau kita berdua, kita satu tim, kita kasih ceramah beliau, Syekh mohon Syekh kasih nasihat tausiat walaupun sedikit, saya yang terjemah. Bukan karena saya lebih ilmu dari beliau, tapi karena beliau orang yang paling tawadhu Masya Allah. Nanti antum dengar ceramah dari beliau, Masya Allah luar biasa. Ya. Saya banyak terima kasih untuk Kiai juga, semua guru-guru saya, dan wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ceramah agama